Bieqc daaih zoux leiz-baaix fai bieqc daaih nduov wuov zoux hoqc Ging-Sou fai zoux nyungc nor, heuc zorqv ninh bieqc daaih nor, yie buatc ninh nduov wuov juix fienx daaih bun yie hnangv naaic nor, yie zorqv ninh bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem norm guanh naaiv oc, yiem norm nyormx naaiv oc. Liuz juangc jienv mbuo haaix zanc maaih hoqc Ging-Sou fai hoqc Ging-Sou muonz fai zoux leiz-baaix ndorm fai wuov, dorh njang hnoi hnangv hnoi mbuo zoux leiz-baaix nor, mbuo duqv bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih norm qangx daaih yiem naaiv ih muonz caux jienv yie mangc hnangv nor. Orv, nziex yie an duqv go deix mv bei. Haiz nyei fai mv haiz hietv naaiv? Orv, yie hietv duqv go deix mv bei, hnoi yie mbuo hietv faatv deix, hietv faatv deix nor gorngv ninh cingx haiz. Mbuo, yie mangc gaax, yie mangc gaax wuov naaiv, mbuo maaih mienh camv nyei, camv dauh nyei fai? Naaiv duqv biei biaa dauh, juov siec dauh yiem naaiv oc. Mv dauh dorc yiem Meiv Guoqv naaiv ninh gorngv heuc yie zorqv bieqc mv baac bieqc daaih ninh mbuo mv gaengh jiez sin mv bei nor hoc. Naaiv dauh Guei Ngaanh Youz yaac ninh heuc yie, ninh lamh lauh ninh heuc yie nyei mv baac ih muonz mv buatc ninh bieqc oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc mbuo jiez gorn oc, jiez gorn daux gaux liuz dangh mbuo, mbuo hoqc Ging-Sou mingh oc, mbuo hoqc naaiv. Ih muonz mbuo aengx borqv jienv hoqc yiem Matv^taai Sou da'7 zaang wuov, mbuo hoqc jienv mingh gau aav lamh setv mueiz aqv, yiem 15 yiemc mingh taux 27 yiemc nzengc oc. Ih muonz mbuo hoqc nyei Matv^taai Sou. Naaiv hoqc jienv mingh mv baac yie ih muonz jiex mingh mbuo tong, hnangv gorngv mbuo gorngv tong fienx liuz, jiex mingh mbuo hoqc deix Ziouv cuotv seix nyei zipv nyei Ging-Sou oc. Hoqc deix Ziouv, mbuo doqc hnangv, mbuo doqc deix Ziouv cuotv seix nyei zipv nyei Ging-Sou, mbuo mv zeiz gorngv hoqc taux fai hnangv nor mbuo yie doqc deix mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv se hnangv nor yiem naaiv mingh naaiv. Bieqc naaiv janx nyei 12 hlaax oc, mbuo jiez gorn mbenc jienv hnyouv zoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv naaiv norm zipv naaiv. Yiem naaiv lungh ndiev nor nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx ganh nyungc zienh nyei mienh la'haaix ninh mbuo yaac bouh norm hnoi gorngv naaiv za'gengh nduov wuov benx yietc norm hnoi hlo haic. Lungh ndiev mienh dauh dauh yaac zoux yietc norm leiz, ninh mbuo maiv zeiz zoux hnangv mbuo gorngv nor zoux yietc norm wuic daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo zuqc daix nduov wuov ga'naaiv daaih nyanc hlo nyei weic houc gorngv dongh norm hnoi naaiv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi nor oc. Ninh mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh mienh nor mbuo longc norm hnoi daaih weic bun mbuo nyei Ziouv Yesu duqv njang-laangc, bun mbuo nyei Ziouv Yesu duqv mengh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Norm ziangh hoc daux gaux liuz mbuo aengx borqv jienv yiem naaiv doqc Ging-Sou mingh oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo aengx duqv maaih naaiv norm qangx daaih gapv zunv doic yiem naaiv điện thoại, juangc jienv hoqc hiuv taux meih nyei zien leiz. Ziouv aah, yie mbuo za'gengh duqv lauh deix guangc jienv meih nyei gong mingh yiem naaiv deix mienh muoz. Yie yaac jiex daaih naaiv norm leiz-baaix, yie yaac mv duqv dorh jienv ninh mbuo fu-sux Ziouv, mv duqv dorh jienv ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv meih. Tov Ziouv guangc zuiz bun yie, yaac tov Ziouv tengx yie mbuo mv guangc doic, bun yie mbuo aengx yiem naaiv bieqc daaih yiem naaiv ih muonz aengx lengc jeiv nyei gapv jienv hnyouv gapv jienv eix, muangx taux Ziouv Tin-Hungh meih nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv, ih muonz yie mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv gapv jienv hnyouv muangx Ziouv nyei doz, muangx Ziouv nyei zien leiz yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang. Yie mbuo oix hoqc dorng naaiv zaang Ging-Sou mingh. Ziouv mangc gaax Ziouv njaaux yie mbuo haaix nyungc jauv yiem yie mbuo nyei maengc hnangv nor deix, haih hiuv duqv, haih bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou se weic Ziouv ganh dorh yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, yie mbuo yietc laanh nyei yietc bung. Mv gunv yie mbuo ndongc haaix, hnangv haaix nor yie mbuo yaac mv haih duqv mingh duqv taux ninh mbuo nyei dorngx, haih daaih duqv yiem jienv yietc norm dongh norm ziangh hoc. Mv baac Ziouv nyei cong-mengh bun naaiv baamh mienh zoux cuotv naaiv norm nduov điện thoại daaih. Ninh mbuo aengx zoux cuotv daaih bun yie mbuo heuc doic laanh duqv buatc jienv laanh nyei hmien. Yiem naaiv se hnangv yie mbuo duqv yietc zungv yiem nitv faatv jiex, juangc jienv yiem, juangc jienv biauv. Yie yaac tov ninh mbuo bieqc yie nyei biauv daaih. Ninh mbuo yaac duqv yie bieqc ninh mbuo nyei biauv mingh caux jienv ninh mbuo zueiz jienv yiem naaiv hoqc naaiv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, za'gengh longx hnyouv haic. Gunv yie mbuo liemh ndongc haaix go, yie mbuo haih duqv laanh bieqc laanh nyei biauv, juangc jienv muangx Ziouv nyei leiz, muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Norm ziangh hoc daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv gorngv naaiv deix Ziouv nyei waac, haih gorngv duqv zuqc, bun yie maiv haih pien fai pienx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh jienv yie gorngv haaix norm dorngx, yie bieqc hnyouv Ziouv buatc yie horpc zuqc porv mengh haic Ziouv ganh nyei Singx Lingh. Ziouv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv yietc tengx jienv koi nqoi naaiv deix yietc zungv mienh muoz nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo hoqc liuz, muangx liuz, ninh mbuo za'gengh haih jangx haaix norm dorngx ninh mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv nyei. Ziouv yaac dorh ninh mbuo gengh haih duqv bieqc hnyouv yiem mv douc Ging-Sou nyei waac naaiv oc. Yie mbuo laengz zingh haic naaiv norm ziangh hoc yietc zungv nyei yie mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo. Yie mbuo fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou jiex daaih wuov mbuo buatc taux Yesu gorngv taux, mbuo hoqc lorz taux gorngv, tov lorz ngaengv gaengh nyei jauv. Yesu heuc mbuo gorngv mbuo oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc. Liuz jiex mingh mbuo aengx hoqc taux, hemc nyei gaengh oc. Jiex daaih mbuo aengx gorngv taux, nduov wuov ninh mbuo heuc ninh mbuo kuaai jienv oc. Hnangv nor ninh mbuo kuaai jienv maah, mbuo kuaai jienv maah, kuaai jienv mbuo mangc gaax haaix dangh haaix dauh yie gorngv qiemx zuqc naaic haaix dauh fai, qiemx zuqc naaic haaix dauh fai meih mbuo yaac gorngv maah oc. Hnangv nor, nduov wuov mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv hemc nyei gaengh za'gengh aqc nyei. Yie oix nyatv bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo hoqc taux Ziouv Yesu gorngv taux hemc nyei gaengh. Naaiv za'gengh maaih camv nyungc jauv nyei. Yiem mbuo maaih deix mbuo za'gengh guangc mv ndutv, guangc mv ndutv dongh mv deix jauv naaiv, fai mbuo za'gengh aqc duqv biaux mv cuotv. Yiem naaiv camv nyei, yiem naaiv lungh ndiev mv zeiz mbuo mv fingx mienh hnangv, fingx fingx mienh, mv gunv sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo ndongc haaix zoux ndongc haaix nyei, nduov wuov oix hnangv nor zoux mv baac zoux mv mingh. Se yie gorngv taux hemc nyei gaengh naaiv oc. Hnangv haaix nor zoux yaac zoux mv mingh. Maaih deix naaic mbuo zoux duqv ndongc haaix camv, mv baac aengx maaih camv nyei mbuo yaac aengx zoux mv duqv. Yie se gorngv taux naaiv se hemc nyei gaengh naaiv se maaih camv nyungc nyei baeng jienv mbuo oc. Hemc nyei gaengh se benx Ziouv Yesu nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv se hemc nyei gaengh. Liuz mingh deic nyuoqc nyei jauv se jangv nyei oc. Ih jiex daaih wuov mbuo gorngv taux deic nyuoqc nyei jauv se jangv nyei. Haaix dauh yaac hec duqv mingh oc, haaix dauh yaac hec duqv mingh weic zuqc maiv leiz gunv mbuo, mv maaih Tin-Hungh gunv ninh mbuo. Tin-Hungh nduov, ninh mbuo maaih Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei mv baac ninh mbuo maiv longc Tin-Hungh gunv ninh mbuo, mv longc Tin-Hungh dorh ninh mbuo liuz, ninh mbuo ei ninh mbuo nyei eix mingh nor, maiv haaix nyungc daaih baeng zuqc ninh mbuo, ninh mbuo sueih eix zoux nyungc zuiz nyei jauv, waaic nyei jauv zoux za'gengh maaih deix naaic, gengh nduov mbuo buatc naaic za'gengh waaic haic mv baac ninh mbuo zoux jienv mingh. Mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, naaiv maiv zeiz mbuo duqv baeng zaqc nyei mingh taux naaic norm gaengh naaic aqv, hungx jienv naaic norm gaengh naaic mingh aqv. Nduov wuov maiv zuqc maaih haaix nyungc torngv mbuo mv zeiz. Liuz aeqv, dongh naaic norm gaengh naaic Yesu gorngv mbuo bieqc tin-dorngh nyei gaengh fai bieqc nduov wuov hemc nyei gaengh naaic, gengh maaih camv nyungc jauv oc, camv nyungc jauv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic zoux mv duqv. Nyungc zeiv mbuo gorngv liangv nyei, gorngv mbuo hec duqv buatc nyei, yietc nyungc ga'naaiv naaic heiv nyei hnangv. Liuz mbuo buatc taux zuiz nyei jauv se yiem mbuo ndorm hmuangx fai mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei nduov wuov yiem mbuo ganh nyei maengc fai dongh wuov Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx zoux fai maiv dungx nyanc fai maiv dungx hopv fai wuov deix ga'naaiv, naaic mbuo zungv haiz aqc duqv gau, mv baac maaih camv nyungc nyei mbuo za'gengh haiz bieqc mv duqv oc, za'gengh haiz mingh mv duqv. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo oix zuqc longc qaqv nyei cingx haih mingh duqv taux. haih bieqc duqv naaiv norm hemc nyei gaengh, weic zuqc maaih camv nyungc jauv daaih nyau jienv mbuo. Zuiz nyei jauv naaic oc, camv nyungc nyei aqc nyei jauv daaih bun mbuo gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh aqc duqv mingh mv taux, aqc duqv mingh mv duqv. Liuz hemc nyei gaengh se nyei eix leiz se hnangv naaic nor oc. Mbuo za'gengh haiz aqc duqv mingh, mv baac mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh mienh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv baeng zaqc nyei mingh. Maaih nyei mv baac mbuo ndorpc mingh, mbuo corc aengx jiez sin daaih. Mbuo haiz mbengx mv bieqc, gaengh hemc gau, mbuo nyiex jienv zuiz, eix leiz mbuo nyiex jienv zuiz hniev gau hlo gau, mv baac mbuo longc qaqv nyei borngz jienv bieqc, borngz jienv bieqc se maaih eix leiz mbuo longc qaqv nyei gunv jienv mbuo nyei apv eix, guangc jienv dongh mbuo zoux, mbuo haih mbuo oix zoux nyei sic zoux daaih mv puix Ging-Sou. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv zoux wuov deix zuiz wuov, mbuo longc qaqv nyei guangc, longc qaqv nyei tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc. Liuz longc qaqv nyei gunv jienv mbuo ganh nyei apv eix mbuo mv zoux mingh, mbuo longc qaqv nyei mingh nor, ninh haih mingh duqv taux, haih bieqc duqv dongh Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo oix zuqc bieqc nyei norm gaengh, hepc nyei norm gaengh naaic oc. Maaih eix leiz taux mbuo oix zuqc longc qaqv nyei borngz taux hingh. Hnangv nor, ih muonz mbuo nyei Ging-Sou mbuo aengx borqv jienv yiem naaic hepc nyei gaengh liuz jiex mingh Yesu gorngv taux mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx nor oc. Yesu gorngv yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc wuov mingh. Liuz ih muonz maaih buo norm hoc-dauh fai buo kang nyei eix leiz. Mbuo yietc nyungc yietc kang ninh yietc nyungc deix. Maaih kang ninh gorngv taux naaiv deix mienh Yesu maiv laengz. Liuz aengx maaih kang ninh gorngv taux i nyungc gorn-ndoqv. Jiex daaih wuov mbuo zoux leiz-baaix yie gorngv taux gorn-ndoqv naaic, yie gorngv mengh nyei bun mbuo nyanc, mv baac mbuo ih muonz mbuo aengx mangc siangx oc. Aengx mangc siangx weic zuqc mbuo ih muonz mbuo se hoqc Ging-Sou fai doqc Ging-Sou, mbuo mangc gaax oc. Liuz da'yietv kang naaiv Yesu gorngv taux yiem wuov da'7 zaang 15 yiemc naaiv, Yesu gorngv taux se buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx nyei eix leiz se gorngv taux jaav nyei jauv, jaav nyei mienh, sienx zien fai sienx mv zien nyei mienh, sienx duqv zuqc fai maiv zuqc nyei mienh. Liuz ninh cingx daaih gorngv taux naaiv deix jauv mbuox mbuo. Mbuo muangx gaax oc, mbuo lomh nzoih muangx gaax. Nduov wuov, mbuo daaih lomh nzoih muangx gaax. Mv dauh nduov wuov, mv dauh nziex yiem wuov Lai Châu wuov oc, meih gorngv meih duqv Ging-Sou daaih nor oc, meih oix caux jienv yie mbuo mangc nyei fai? Meih kuaai gaax meih nyei, meih kuaai diqv dien waac daaih gorngv gaax meih bieqc, meih oix longc oix caux jienv yie mbuo doqc mangc nyei fai? Meih lorz duqv buatc nyei fai mv buatc oc? Mv haiz saah? Mbuo mienh muoz haiz nyei fai? Haiz yie gorngv nyei fai? Wuov dauh wuov mv jiex dauh Taux Fuang deix naaiv, meih nyei nick naaic meih gorngv Taux Fuang naaic, meih maaih Ging-Sou daaih nor ni? Yie naaic gaax meih oix buatc, oix caux jienv yie mbuo mangc nyei fai nyei? Mv zeiz oc, wuov dauh Lai Châu, yie mbuo nyei Lai Châu deic-bung wuov dauh Taux Fuang nor naaiv, ninh nyei nick Taux Fuang nor naaiv oc. Mv haiz ninh gorngv waac, mv hiuv duqv ninh buatc ninh yiem naaiv nyei oc. Yie naaic gaax meih gorngv meih duqv Ging-Sou daaih nor. Zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Wuov yie mv jangx meih nyei mbuox mingh, yie gorngv meih nyei nick hnangv nyei. Maaih camv nyei, maaih camv nyei. Mv gunv yie gorngv meih nyei nick hnangv, yie mv jangx meih nyei mbuox, mv jangx meih nyei mbuox. Hnangv nor deix duqv maah, hnangv nor duqv maah, hnangv nor duqv maah. Baac yie gorngv deix bun mienh muoz muangx oc. Yiem naaiv nduov wuov 1411 wuov pin nyei mv deix nduov wuov mv deix Ging-Sou naaiv oc. 1411 nyei pin oc, mbuo jangx jienv oc, njang hnoi mbuo kuaai daaih doqc oc. Naaiv yie doqc mbuo muangx gaax oc, ninh gorngv haaix nyungc yiem naaiv. Ninh gorngv oix zuqc mbungh jienv zunh jaav leiz nyei mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. 16, meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. 17. Ndiangx longx ziangh maiv benx, ziangh longx nyei biouv. Ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. 18. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. 19. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, oix zuqc guaix guangc buov douz. 20. Hnangv naaic nor, meih mbuo bun ninh mbuo, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv zunh jaav leiz nyei mienh aqv. Mbuo buatc taux naaiv kang se Ziouv Yesu gorngv taux jaav nyei jauv, jaav nyei leiz nyei mienh. Ninh gorngv taux mienh jaav nyei jauv, jaav nyei leiz nyei mienh. Maaih leiz se jaav nyei jauv fai jaav nyei leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux sic naaic, zoux daaih mbuo zieqv duqv nyei. Yesu gorngv naaic eix leiz naaic, mbuo hnangv gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux jaav nyei jauv hnangv nor nor, mbuo hiuv nyei oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo hiuv duqv nyei nyungc wuov. Ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic, ninh mbuo njaaux longx nyei, njaaux longx nyei, zoux longx nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic yietc zungv naaic zoux daaih mbuo buatc hnangv gorngv nyungc zeiv hnangv mbuo sienx Yesu mienh naaiv. Maaih deix mienh naaic hnangv gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo haih mangc duqv buatc nyei, mangc duqv buatc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx naaic mbuo buatc mbuo hiuv nyei wuov nyungc wuov. Nyungc zeiv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx jaav nyei jauv, ninh gorngv taux jaav nyei jauv, ninh mbuo se nyungc zeiv Yesu gorngv taux naaiv se benx fin-saeng nyei mienh oc, benx njaaux nyei mienh. Njaaux nyei mienh naaic ninh mbuo nyei hnyouv suonc nyei, mv baac ninh mbuo zoux hnyouv suonc nyei, mv baac dangh ninh mbuo maaih sic zoux sic fai cuotv daaih naaic ninh mbuo zieqv duqv nyei oc. Zieqv duqv nyei, zieqv duqv gorngv naaic ninh mbuo se dongh haaix nyungc mienh. Liuz Ziouv Yesu gorngv taux buatc biouv. Biouv se benx ndiangx, ninh gorngv ndiangx, wuov, ndiangx longx, ndiangx-njimv. Ndiangx-njimv se maaih eix leiz se gorngv ndiangx-njimv se benx ciouv nyei jauv, ciouv nyei jauv oc. Njimv se benx, mbuo buatc njimv naaic mbuo mingh mv duqv hlen fatv, haih baqv mienh nyei. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hnyouv naaic suonc hnangv ba'gi yungh naaic. Nyungc zeiv Ging-Sou gorngv naaiv se ba'gi yungh naaic ninh suonc nyei oc. Ba'gi yungh naaic ninh mv haih caux nyungc, mv haih caux dauh wuov ganh nyungc mborqv jaax fai ninh mv haih zoux mv duqv, mv baac ninh oix zuqc kaux mbuo nyei, kaux mbuo mienh, mbuo mienh zoux ziouv goux ninh. Liuz ninh maaih haaix nyungc naaic ninh daaih lorz mbuo hnangv. Liuz ba'gi yungh naaic ninh suonc nyei oc, ninh mv haih hnangv ganh nyungc yungh maaih jienv jorng fai haih ceux nyei. Yesu beiv taux naaic se ninh mv maaih jorng oc. Liuz ninh suonc, ninh nyei hnyouv suonc hnangv ba'gi yungh mv baac hnyouv, ninh nyei beih oc, beih suonc hnangv ba'gi yungh mv baac hnyouv naaic ciouv hnangv njimv nor nyungc wuov. Ninh nyei hnyouv naaic hnangv maaih jienv njimv, maaih waaic nyei jauv, maaih waaic nyei jauv buangv nzengc ninh nyei hnyouv. Dangh se gorngv meih dongz zuqc diqv din nor, ninh cuotv sic deix nzunc hnoi nor, ninh zatv mv duqv ninh nyei ga'qiex njiec aqv. Liuz ninh zoux cuotv sic deix mbuo hiuv duqv nyei nyungc wuov. Yesu gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux ndiangx longx se ziangh longx nyei biouv, mv baac ndiangx-njimv naaic ninh mv haih ziangh a'ngunc biouv. A'ngunc biouv naaic se eix leiz se wuov, ninh longx nyei biouv. Ninh mbuo yiem naaic I^saa^laa^en Mienh naaic fai Yiutai Mienh naaic ninh mbuo funx nyungc biouv naaic longx jiex nyei biouv. Aeqv, nduov wuov ninh mbuo zorqv daaih zoux diuv zoux ziex nyungc ga'naaiv hopv la'haiz, zoux nduov wuov daaih nyanc zoux hnaangx la'haiz yaac maaih nyei oc. Liuz mv baac ninh gorngv, Yesu gorngv taux naaic nduov wuov ndiangx-njimv naaic mv haih ziangh nyungc biouv. Liuz aeqv, se maaih eix leiz gorngv ndiangx waaic nyei ndiangx, njimv maaih jienv njimv haih hoic mienh nyei ga'naaiv. Mbuo mingh mv duqv fatv. Baac a'ngunc biouv naaic ninh longx nyei, ninh mv maaih haaix naaiv, mv maaih njimv, mv maaih nyungc ga'naaiv daaih baqv mbuo. Mbuo zuangx daaih mbuo yaac duqv biouv nyanc. Mv baac naaic nyungc ndiangx-njimv naaic ninh mv haih ziangh naaic nyungc ga'naaiv biouv naaic se benx longx nyei biouv. Liuz mienh nyei hnyouv naaic fih hnangv nyei. Gorngv njaaux jaav nyei mienh nyei hnyouv nor, ninh mbuo njaaux nyei waac naaic longx nyei, mv baac hnyouv naaic maaih dapv buangv nzengc orqv nyei sic, orqv nyei sic, ciouv nyei sic yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv jangx yie gorngv nor, mbuo kuatv zuqc nor ninh cuotv daaih nor ninh wuov nzunc hnoi mbuo buatc ninh za'gengh maiv nyaangc haaix dauh fai ninh gengh zoux cuotv daaih ziex nyungc sic, orqv nyei sic la'haic bun mienh. Liuz ninh gorngv, mungv longx njimv naaic yaac mv haih ziangh, mv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ngongh nyorx biouv naaic Yiutai Mienh maaih nyungc ngongh nyorx biouv mv zeiz dongh mbuo nyungc naaiv oc. Janx nyei waac ninh mbuo heuc cây vả nor oc. Cây vả naaic, nyungc biouv naaic ninh yaac fih hnangv nyei. Jiex gorngv a'ngunc biouv naaic mbuo mienh waac naaic, ninh mbuo faan yiem Janx-Taiv waac daaih gorngv a'ngunc biouv hnangv, mv baac mbuo zien Janx-Zei nyei waac naaic ninh heuc quả nho nor wuov oc. Quả nho nor wuov, nyungc biouv naaic, deix nyungc biouv ninh yaac benx yietc nyungc longx nyei biouv yungz ninh mbuo nyei maengc nyei biouv. Liuz aengx nduov wuov ngongh nyorx biouv naaiv yiem ninh mbuo dongh gorngv, ninh mbuo gorngv mv diuh ngongh nyorx biouv naaiv yaac nyanc kuv nyei oc. Liuz mv baac mbuo naaiv deic-bung naaiv mv maaih, mv baac ih zanc Việt Nam naaiv yie buatc ninh mbuo dorh daaih zuangx aqv. Zorqv daaih zuangx yiem naaiv Việt Nam nyei, dongh nyungc biouv naaiv ninh gorngv taux mungv longx njimv naaic, njimv naaic nyei sin Yesu gorngv, yie gorngv taux njimv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic se orqv nyei, waaic nyei jauv, liuz orqv waaic nyei hnyouv, orqv nyei hnyouv. Liuz ninh mv haih ziangh, mv maaih hnyouv haih hnamv taux longx nyei jauv camv. Aeqv, ninh hnamv longx nyei, mv baac ninh zoux longx nyei, beih zaangc zoux longx nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic ninh maaih njimv buangv nzengc ziangh jienv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Daaih mbuo kuatv zuqc nor ninh baqv mienh oc, hnangv nor. Aeqv, mbuo buatc taux ninh gorngv taux mungv longx njimv yaac mv haih ziangh ngongh nyorx biouv naaiv ninh se nyei eix leiz dongh naaiv oc. Liuz aeqv, ninh gorngv ndiangx longx naaic ninh daaih ziangh longx nyei biouv. Ndiangx waaic ninh daaih ziangh waaic nyei biouv. Ndiangx longx naaic mv haih ziangh waaic nyei biouv oc. Nyungc zeiv jangx mbuo gorngv wuov ngongh nyorx, ngongh nyorx ndiangx naaic ninh yaac mv haih mingh ziangh wuov mungv longx njimv nyei biouv. Mungv longx njimv yaac mv haih ziangh ninh nyei biouv. Ninh daaih haaix nyungc naaic ninh daaih ziangh wuov nyungc nyei biouv hnangv. Yesu gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo longx nyei, mbuo nyei hnyouv longx nyei, mbuo nyei hnyouv suonc nyei, mbuo nyei hnyouv za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh bun Tin-Hungh nor, liuz mbuo nyei hnyouv naaic yaac daaih longx nyei. Yiem gu'nyuoz hnyouv cuotv daaih ninh daaih longx nyei. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv longx, mbuo nyei hnyouv naaic mv longx, aeqv, mbuo njaaux nyei jauv fai mbuo hiuv nyei jauv, mbuo oix nyei jauv, mbuo zoux nyei sic naaic ninh yaac daaih mv longx. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv cuotv nyungc naaic ninh daaih zoux cuotv nyungc oc. Mbuo zoux orqv nyei sic nor ninh daaih orqv nyei. Hnangv nor deix, dongh wuov yie tov meih mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc meih mbuo nzieqc nzingx deix muangx yie gorngv oc. Muangx yie gorngv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv dungx gorngv waac oc. Aav dangh mbuo hoqc ziangx nor mbuo daaih gorngv waac oc. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx yaac mv haih ziangh longx nyei biouv. Naaiv nyungc eix leiz se Yesu gorngv nyei se mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv waaic nyei mienh, hnyouv longx hnyouv waaic nyei mienh mv haih ziangh, mv haih zoux longx nyei sic ndongc haaix lauh, fai mv haih zoux duqv longx nyei sic cuotv oc. Hnangv nor, aengx mbuo aengx jiex mingh deix taux wuov, taux wuov, meih haaix dauh nziex orqc? Meih oix gorngv waac nor, meih oix gorngv waac caux ganh dauh fai meih guon jienv oc, guon jienv waac oc. Naaiv dongh wuov aengx mbuo mingh taux, mbuo aengx borqv jienv mingh taux naaiv kang se mbuo gorngv taux zutv zunv se gorngv taux ndiangx longx se ziangh longx nyei biouv se mienh nyei hnyouv longx, hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, ninh zoux sic daaih ninh yaac cuotv daaih ninh yaac maaih longx nyei sic, longx nyei jauv cuotv hnangv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv waaic nyei mienh, ninh zoux cuotv sic yaac daaih waaic nyei, zoux jienv waaic nyei sic mingh. Liuz hnangv nor, Yesu njaaux taux i nyungc jauv mbuo, se jaav nyei jauv caux zien leiz nyei jauv. Se gorngv mbuo, wuov jaav nyei mienh njaaux jaav nyei mienh se eix leiz Yesu gorngv, beih zoux beih zaqc naaiv longx nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic maiv maaih longx nyei sic, mv maaih hnamv mienh nyei jauv, mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, mv maaih Yesu nyei hnyouv ziangh ninh nyei maengc oc. Naaiv ninh zoux cuotv naaic ziex nyungc nyungc-nyungc naaic benx waaic nyei jauv naaic Yesu gorngv jaav nyei mienh oc. Jaav nyei jauv, njaaux jaav nyei jauv. Liuz aeqv, jiex mingh mbuo, naaiv kang se mbuo jangx jienv oc. Da'yietv se mbuo buatc taux jaav se benx waaic nyei mienh, hnyouv beih njiec zoux nyei mienh, hnyouv zoux mv nduov, zoux mv duqv mv baac beih zoux nyei mienh. Longx nyei mienh se maaih yiem hnyouv hnamv, liemh yiem hnyouv liemh ga'nyiec zoux nyei sic ninh yaac longx nyei mingh, maaih hnamv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv mingh oc. Liuz jiex mingh aengx mbuo mangc taux naaiv deix se jiex mingh hnangv nor oc. Kang yiem naaic 15 mingh taux 20 yiemc nyei Ging-Sou gorngv taux hnangv nor liuz, mv nzunc hnoi mbuo aengx mingh mangc taux yiem 21, 21 mingh taux 23 nyei Ging-Sou gorngv taux mv kang naaic gorngv taux yietc nyungc jauv mbuox mbuo. Naaiv kang jauv se longc jienv haic bun taux mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc. Ih zanc meih mbuo zueiz jienv naaiv deix, mbuo caux jienv yie yiem naaiv gu'nyuoz điện thoại naaiv, meih mbuo muangx longx oc. Muangx longx mv kang jauv. Njang hnoi mbuo maiv duqv zipv, njang hnoi mbuo mv duqv zipv naaiv deix jauv nor za'gengh korv-fiqv nyei oc. Liuz yiem naaiv kang naaiv ninh gorngv taux naaiv deix mienh naaiv Yesu mv laengz. Yesu gorngv ninh wuov norm hoc dauh naaiv ninh gorngv taux mv laengz naaiv nyei eix leiz se mv laengz naaiv se hnangv haaix nor. Aengx mbuo daaih mangc gaax mv laengz nyei jauv se hnangv nor. 21 yiemc naaiv ninh gorngv taux heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. 22, taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. 23, wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh naaiv gengh longc jienv nyei yiem mv norm dorngx naaiv. Yesu gorngv taux heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh naaic mv zeiz dauh dauh duqv njoux nzengc. Dongh nduov lengc jeiv nyei douc Tin-Hungh nyei waac fai zunh Tin-Hungh nyei waac nyei fin-saeng fai zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx fai zunh Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, mv baac ninh heuc jienv Ziouv nyei mbuox, ninh mingh dorh mingh zunc mienv cuotv fai tengx mienh zunc mienv cuotv, tengx mienh nduov daux gaux maan buoz zunc mienv cuotv fai yietc zungv naaiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, maiv zeiz dongh naaic, maiv zeiz hnangv naaic oc. Liuz Yesu gorngv naaic, Yesu gorngv, dongh longc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac longc hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux wuov deix mienh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv hnangv. Naaiv gengh aqc gau bun mbuo, mbuo sienx nyei mienh, mbuo gengh haiz aqc nyei longc qaqv nyei, oix zuqc longc qaqv nyei zoux oc. Longc qaqv nyei zoux cingx daaih haih duqv bieqc oc. Mbuo oix zuqc longc qaqv nyei, za'gengh longc qaqv nyei gan jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh, gan jienv Tin-Hungh nyei leiz mingh, cingx daaih haih duqv bieqc naaiv norm Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-Hungh gorngv naaiv oc. Naaiv ninh gorngv, nduov, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ei jienv mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv hnangv. Maiv zeiz gorngv mbuo nduov haaix dauh yaac duqv bieqc, maiv zeiz oc. Naaiv mbuo buatc maaih mbuo buo biei dauh mbuo maiv datv mbuo nyei mingh haiz waac mbui nyei nor, yie tov meih mbuo zatv jienv oc. Aa dangh nduov mbuo qiemx zuqc gorngv nyungc mbuo daaih gorngv oc. Nduov mbuo buatc taux yiem naaiv 23 wuov yiemc wuov, yie oix gorngv mbuox meih mbuo, ninh mbuo, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Mbuo buatc taux naaiv za'gengh aqc nyei bun mbuo oc. Dongh naaiv deix mienh naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo liemh jienv mbuo ganh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv. Mbuo sienx daaih mbuo mv sienx nzengc Tin-Hungh, mv bun nzengc mbuo nyei hnyouv, mv bun nzengc mbuo nyei maengc Tin-Hungh, mv kaux nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh setv mueiz wuov hnoi Yesu gorngv ninh mv hiuv mbuo, mv hiuv duqv mbuo. Kungx dongh wuov ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux wuov deix mienh hnangv. Ei jienv Tin-Hungh nyei eix se Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc ei jienv wuov zoux. Tov zuiz aac, gu'nguaaz heuc yie koi gaengh, yie oix zuqc koi dangh gaengh oc. Mbuo buatc taux naaiv za'gengh longc jienv taux mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo nyei maengc za'gengh mbuo oix zuqc longc qaqv nyei zoux oc. Naaiv Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu gorngv nyei jauv, ninh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc naaiv, da'faanh mbuo zoux jaav nyei jauv fai zoux nduov wuov caux zoux waaic nyei jauv, wuov deix mienh naaic maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo zoux jaav zoux waaic nyei jauv naaic maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc guangc nzengc dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo. Maaih ziex nyungc nyei yie mv gorngv, gorngv nduov wuov nuqv jienv haaix nyungc jauv naaic mbuo ganh, mbuo buatc Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo doqc Ging-Sou, haiz mienh doqc fai mbuo ganh doqc naaic mbuo haiz Ging-Sou gorngv haaix nyungc, gorngv taux mbuox mbuo nduov wuov haaix nyungc heuc mbuo mv duqv zoux fai zoux naaic benx zuiz dorngc zuiz dorngc Tin-Hungh nyei leiz nor, dongh deix naaic mbuo mv dungx zoux oc. Mbuo mv dungx zoux. Se gorngv mbuo zoux jienv naaic deix sic mingh nor, mbuo m'daaih mv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux nor, Tin-Hungh oix dorh naaic deix nduov wuov zuiz daaih. Taux setv mueiz wuov hnoi Yesu Giduc daaih taux mbuo nyei, zipv mbuo, dorh mbuo sienx nyei mienh mingh ninh nyei tin-dorngh nyei guoqv wuov. Hnangv Yesu gorngv nor, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei eix leiz se hnangv naaic. Dongh mbuo gunv duqv mbuo nyei aapv eix, gunv duqv mbuo nyei maengc, mbuo corc longc qaqv nduov wuov yiem naaiv baamh gen, mienh njaaux heuc mbuo zoux longx nyei sic, dorh Ging-Sou daaih njaaux mbuo fai, mbuo ganh doqc Ging-Sou fai, mbuo haiz Ging-Sou njaaux mbuo nyei fai, njaaux mbuo zoux nyei sic mbuo oix zuqc zoux jienv mingh. Ging-Sou njaaux mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo mv dungx zoux oc. Se gorngv mbuo zoux jienv mingh dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux nyei mingh, aeqv, dongh wuov ninh heuc mbuo zoux nyei, mbuo mv zoux nor, hnangv Yesu gorngv nor, taux norm hnoi naaic, meih oix gorngv yie zungv mingh njaaux jiex Ging-Sou mienh, yie zungv mingh dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh, bieqc meih nyei guoqv liuz, yie aengx mingh tengx ninh mbuo daux gaux zunc mienv cuotv. Aeqv, yie hnangv haaix nor mv haih duqv bieqc meih nyei guoqv? Yesu gorngv, yie zungv liemh mv hiuv mbuo oc. Weic zuqc ninh buatc mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoux oc. Liuz mbuo zoux jienv zuiz mingh, dongh wuov mv zeiz zuiz wuov deix, zoux dongh wuov longx nyei Ging-Sou heuc mbuo zoux jienv mingh wuov deix mbuo corc mv zoux, mbuo mingh zoux zuiz oc. Hnangv nor nor mbuo mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv za'gengh aqc nyei bun mbuo, hnangv jiex gorngv taux hemx nyei jauv wuov oc, hemx nyei jauv wuov, dongh mv deix naaiv mbuo mv guangc duqv, mbuo zoux mv duqv nor, za'gengh aqc nyei bun mbuo sienx nyei mienh oc. Liuz mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo zuqc gunv jienv, hingh jiex gunv jienv se maaih eix leiz mbuo buatc dongh wuov zoux mv duqv nyei, Ging-Sou heuc mbuo mv zoux nyei naaic, mbuo za'gengh nduov wuov haiz oix zoux haic mv baac mbuo oix zuqc longc qaqv nyei diev jienv mv zoux oc, mv zoux jienv mingh oc. Hnangv nor, mbuo longc qaqv nyei tov Tin-Hungh tengx mbuo diev duqv hingh, borngz duqv hingh, mingh taux tin-dorngh nyei guoqv. Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv naaiv mv maaih gorngv taux mbuo oc, mv maaih gorngv taux mbuo nyei maengc. Gengh nduov Yesu mv nuqv taux mbuo gorngv, meih se dongh naaiv nyungc mienh oc, meih se dongh wuov yie mv hiuv nyei mienh. Yesu gorngv, meih se dongh ei jienv Tin-Hungh nyei eix wuov deix mienh. Aamen nyei fai? Aamen oc. Mbuo yietc zungv laengz aamen. Aamen maaih eix leiz se gorngv za'gengh yie za'gengh oix ei jienv naaic zoux oc, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Aamen. Duqv lomh nzoih duqv buatc yiem wuov, maiv zuqc Yesu gorngv, yie mv hiuv meih mbuo oc. Oix bun Yesu gorngv, zeiz nyei, meih za'gengh yie nyei naamh nyouz, za'gengh meih heuc jienv yie wuov deix mienh, za'gengh dongh wuov meih heuc yie wuov dauh wuov, yie ei jienv Tin-Hungh nyei eix daaih wuov dauh wuov. Mbuo dauh dauh aamen oc. Dauh dauh zipv buoz yiem naaic. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo aengx mingh mangc taux da'nyeic kang. Mbuo gorngv deix yiem naaiv, nzutv zunv gorngv taux deix yiem naaiv kang oc. Nzutv zunv daaih se maaih i nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic, mbuo maiv Ging-Sou nyei waac heuc mbuo mv dungx zoux wuov, mbuo mv dungx zoux mingh. Se gorngv mbuo zoux mingh nor, mbuo mv duqv hnangv jangx Yesu gorngv nor, ninh mv hiuv mbuo oc. Mv deix mienh naaiv, Yesu gorngv deix mienh naaiv, Yesu gorngv norm nyungc zeiv oc. Gorngv norm nyungc zeiv naaiv ninh gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh naaic mv maaih dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, kungx ei jienv Tin-Hungh nyei eix wuov deix hnangv. Liuz taux setv mueiz wuov, mv deix mienh naaiv dongh wuov ninh mbuo jaax-nziouv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv haiz gunv duqv ninh mbuo nyei aapv eix wuov zanc wuov, ninh mbuo mingh wuov, ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, mv baac ninh mbuo mingh gorngv ninh mbuo mingh tengx mienh daux gaux la'haiz, tengx mienh zorc baengc la'haiz, ziex nyungc nyei mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx la'haiz, tengx Yesu zoux zorng-zengx la'haiz, bun mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mv baac setv mueiz naaic hnoi naaic, ninh liemh zungv, ninh mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu gorngv, Liemh yie zungv mv hiuv mbuo, yie zungv liemh mv hiuv mbuo. Dongh deix mienh naaic, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo hnangv haaix nor nor, dongh mbuo sienx za'gengh ziepc zuoqv hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, mv maaih haaix dauh zuqc gorngv aengx mingh hnangv nor deix gorngv, O, Ziouv aac, yie hnangv nor hnangv nor zoux aeqv. Mbuo sienx zien-zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv maaih haaix dauh zuqc hnangv nor gorngv. Yesu buatc nzengc, Yesu hiuv nzengc, mbuo taux wuov mbuo daaih kungx hiuv duqv gorngv zuov jienv mangc gaax Ziouv hnangv nor deix bun mbuo. Mbuo mv zuqc gorngv, O, Ziouv aac, yie daux gaux hnangv nor deix dorh mienh nduov daaih sienx Tin-Hungh fai daux gaux mbuox mienh, tengx mienh zunc mienv cuotv, longc meih nyei mbuox, dengv meih nyei mbuox zunc mienv cuotv hnangv nor buov naaic, mbuo mv haih, mbuo mv zuqc gorngv naaic. Mbuo mv zuqc gorngv naaic. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx jiex mingh taux i nyungc gorn-ndoqv naaiv se yie duqv gorngv nzunc nyei wuov, nduov zoux leiz-baaix hnoi wuov nyei oc. Zoux leiz-baaix nyei nduov ndorm wuov oc, yie duqv gorngv nzunc mi'aqv. Mv baac mbuo ih muonz mbuo aengx gorngv deix oc, gorngv deix an jienv naaiv. Liuz mbuo mangc gaax ninh gorngv taux i nyungc gorn-ndoqv nyei jauv se yaac daaih fih hnangv nyei. Yesu njaaux jienv mingh, njaaux jienv mingh naaiv ninh yietc kang yietc kang njaaux jienv mingh, ninh daaih gorngv jienv mingh oc. Njaaux jienv yietc kang kang nyei mingh nor ninh daaih gorngv jienv mingh. Aeqv, mbuo buatc taux ninh gorngv nyei yietc nyungc jauv se benx taux i nyungc gorn-ndoqv se maaih eix leiz taux mbuo sienx nyei mienh naaiv. Ninh yaac maaih i nyungc gorn-ndoqv oc. Maaih i nyungc gorn-ndoqv. Maaih nyungc mienh ninh bangc Yesu, bangc kaux Yesu Tin-Hungh, bangc kaux Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, sienx wuonv, ceix wuonv, ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei ziangh maengc, haih sienx duqv wuonv. Aeqv, maaih nyungc mienh mv bangc Ging-Sou nyei waac, bangc ganh nyei za'eix, bangc ganh nyei nduov wuov qaqv, gorngv yie sienx duqv henv hnangv haaix naaiv hnangv nor hnangv nor, yie sienx nyei jauv hnangv nor. Maaih i nyungc mienh oc. Hnangv naaic, mbuo daaih mangc gaax. Yiem naaiv 24 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh mienh, yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. 25, duih domh mbiungc wuom hlo guatv, borngz domh nziaaux buonc, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Bangc gorn-ndoqv nyei jauv oc. Liuz da'nyeic, tov ziux 26, mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. 27, duih domh mbiungc wuom hlo guatv, borngz domh nziaaux buonc, biauv ziouc mbaang lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. 28, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh mbuo, ninh hnangv naaiv nor njaaux. 29, ninh njaaux maiv hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh nyei waac maaih hatc maaz haic. Naaiv mbuo buatc taux naaiv deix jauv se yietc zungv se Yesu gorngv taux ga'ndiev mv kang naaiv, ninh gorngv taux gu'nguaaic wuov deix oc. Gu'nguaaic wuov deix waac wuov ninh gorngv jienv daaih gau, ninh gorngv jiex taux naaiv, ninh gorngv taux se gorngv mbuo ei jienv gu'nguaaic wuov deix waac, Yesu heuc mbuo zoux wuov deix wuov, Yesu heuc mbuo zoux wuov deix wuov, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux fai ei jienv mbuo longc hnyouv zoux longx nyei sic. Ging-Sou gorngv, ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh mv benx nyei biouv wuov, mbuo nyei maengc benx longx wuov deix ziangh longx nyei biouv, yietc gouv duqv 100 gouv wuov deix wuov oc. Liuz aeqv, duqv 60 gouv, 30 gouv wuov deix wuov, m'deix naaic hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor oc. Liuz aeqv, taux da'nyeic wuov ninh gorngv taux heuc Ziouv nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei eix nyei mienh zoux wuov deix yaac duqv longx. Liuz yiem naaiv ga'ndiev naaiv ninh nzutv zunv daaih gorngv taux gu'nguaaic mv deix jauv oc. Yesu ninh nzutv zunv daaih gorngv taux gu'nguaaic naaiv, se gorngv meih mbuo ei jienv gu'nguaaic naaiv deix waac zoux nor, setv mueiz wuov meih mbuo ziouc duqv dongh meih mbuo nyei maengc ziouc hnangv longc yie nyei leiz, longc yie nyei waac, longc yie nyei nduov, eix, ei yie nyei eix ceix meih nyei sienx fim jiex daaih, ceix wuonv meih nyei sienx fim. Naaiv norm biauv naaiv se maiv zeiz gorngv nduov za'gengh biauv. Yesu gorngv daaih beiv oc, beiv taux mbuo nyei sienx fim hnangv, mv zeiz biauv. Mv zeiz gorngv gih zien dorh nduov, mbuo guaih dorh biauv mingh gomv la'bieiv-baengh, mbuo hnamv daaih gomv duqv jienv nyei fai? Baac mv jienv, baac nduov Yiutai Mienh naaic ninh mbuo maaih norm, hnoi yie gorngv jiex nyei oc, maaih norm nduov, maaih norm nduov nyei za'eix. Se gorngv ninh mbuo gomv biauv yiem naaic saa-ziou gu'nguaaic naaic, mv baac ninh mbuo zorqv la'bieiv daaih hlo nyei, wetv daaih, wetv saa-ziou daaih bungx la'bieiv hlo nyei an jienv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ndoh jienv fai ndiux jienv hnangv nor mbuo yaac mv hiuv. Mv baac haiz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo porv Ging-Sou nyei mienh gorngv, zorqv la'bieiv hlo nyei bangc wuov la'bieiv-baengh naaic, ndiouh dongc naaic don jienv naaic liuz, ndoh jienv liuz borngz nziaaux naaic ninh mv haih mingh oc. Ndiux jienv ninh mv haih mingh. Se gorngv nduov wuov mv maaih norm la'bieiv nor, mbuo ziouc zuangx jienv saa-ziou nor, nziaaux buonc naaic ninh daaih mbaang mingh mbaang daaih oc. Liuz ninh mbuo mbienv la'bieiv hlo nyei daaih an jienv naaic, benx yienc an jienv wuov biauv-gorqv. Ninh se maaih eix leiz benx biauv-gorqv se gorngv taux zoux mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv oc. La'bieiv ninh se mv haih tuix, sai-ziou ninh haih ndaix haih tuix oc. Mbuo caaiv ninh corc haih tuix mingh, mbuo nyei zaux mienv haih ndortv ga'ndiev. Mv baac la'bieiv mbuo caaiv naaic ninh mv haih mingh haaix. Yesu dorh norm la'bieiv nyei, beiv mbuo nyei maengc, beiv mbuo nyei hnyouv, aeqv, bun mbuo sienx wuonv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo ziouc hnangv norm la'bieiv nor wuonv, hnangv norm la'bieiv nor haih nziaaux buonc, wuom guaatv ninh mv mingh, ninh daaih yiem wuov dingc wuov. Sai-ziou wuom guaatv ninh mbiouh ndaix cuotv haaix ndau mingh, mingh nzengc. Nziaaux buonc, sai-ziou nqaai nor buonc ninh yaac ndaix fih hnangv nyei oc. Naaiv Yesu dorh mbuo, njaaux mbuo taux gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux nor, mbuo hnangv naaiv norm la'bieiv nor wuonv, maiv hnangv sai-ziou, mienh gomv sai-ziou baengh nziaaux buonc nduov, biauv yaac ndaix oc, sai-ziou yaac mbaang hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo nyei maengc naaiv oix hnangv mbuo nyei sienx fim naaiv hnangv la'bieiv, bangc la'bieiv oc. Bangc la'bieiv nyei se bangc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz, Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, haih sienx duqv wuonv, souv duqv wuonv. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih muonz mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux nduov wuov sienx fim nyei jauv oc. Yesu njaaux taux mbuo sienx fim nyei jauv, njaaux taux mbuo hnangv nor sienx ninh, njaaux taux mbuo hnangv nor zieqv duqv mbuo ganh. Ninh maiv zeiz njaaux mbuo, ninh dorh nduov wuov, maiv zeiz njaaux mienh, dorh njaaux mienh nyei dorh daaih njaaux mbuo. Liuz ninh gorngv taux mbuo nyei maengc naaiv, gorngv taux mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor yiem. Mbuo cingx daaih zien-zien gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, zien-zien nyei sienx bangc kaux Yesu nyei mienh, bangc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv nyei mienh. Yesu njaaux taux mbuo hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih muonz mbuo duqv longc mbuo nyei ziangh hoc daaih hoqc Ging-Sou nyei waac se nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo daaih muangx deix diuh nzung. Ih muonz mbuo yie oix dorh mbuo baaux diuh nzung. Yiem naaiv nduov wuov yiem naaiv 111 fai oc. Mbuo daaih muangx diuh nzung, ih muonz mbuo muangx diuh nzung caux jienv oc. Gaax mbuo nyei ziangh hoc mingh go fai? Orv, naaiv mbuo coqv jang coqv mingh duqv 34 lengh deix hnangv. Mbuo hoqc diuh nzung, muangx diuh nzung gaax oc. Mbuo maaih nzung nor koi daaih caux jienv yie baaux oc. Yiem 111 oc, Nzung Ndaauv Sou yiem 111 wuov diuh gorngv taux yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. Nzung nzaamc gorngv yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu laapc jienv gorn-ndoqv, maiv zeiz sai-ziou nor oc. Gaax mbuo maaih mbu'ziex dauh mienh muoz yiem naaiv mbuo juangc jienv baaux diuh nzung. Mbuo daaih maaih hietc dauh hnangv lorqc, yiem naaiv lorqc. Mbuo daaih caux jienv muangx gaax naaiv diuh nzung gorngv taux haaix nyungc jauv mbuox mbuo oc, mbuo zorqv daaih puix deix naaiv kang Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo muangx, mbuo daaih lomh nzoih caux jienv baaux oc, baaux ceng mbuo nyei Ziouv yaac baaux daaih muangx jienv ninh nyei eix leiz mingh oc. Mbuo caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc bun yie baengh orn. Cuotv liuz ninh lorngx ninh nziaamv nzaaux yie, yie kungx maaih zuiz laih hopv jiex jaax. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu la'bieiv gorn-ndoqv, maiv zeiz sai-ziou. Nyiec nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai-ziou. Maaih buatc ninh yiem maiv zuqc gamh nziex, ninh laengz yietc liuz maiv haih guangc yie. Maaih haaix nyungc se ninh mbenc duqv sung, ninh zien maaih qaqv cong-mengh nyei hungh. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu la'bieiv gorn-ndoqv, maiv zeiz sai-ziou. Nyiec nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai-ziou. Ninh longc ninh nziaamv liepc jiez ngaengc waac, maiv haih guaix yiem zien weic yietc liuz. Haaix dauh guaix hnyouv zipv Ziouv Yesu, duqv zuiz nzaaux nzengc za'gengh duqv njoux. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu la'bieiv gorn-ndoqv, maiv zeiz sai-ziou. Nyiec nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai-ziou. Maaih qiex heuc jienv maaih nzaatv mbuic haic, bun cing Yesu aengx daaih taux naaiv. Yie ziouc faaux lungh yiem wuov yietc liuz, cing nzengc dunh yunh ceng Ziouv Yesu. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu la'bieiv gorn-ndoqv, maiv zeiz sai-ziou. Nyiec nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai-ziou. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem naaiv mbuo jiu tong deix doic yiem ih muonz. Liuz dangh mbuo mangc gaax, mbuo qiemx zuqc daux gaux fai qiemx zuqc nduov wuov, mbuo aengx hoqc nzung fai qiemx zuqc hoqc Ging-Sou taux Yesu cuotv seix nyei jauv fai hoqc nzung fai hoqc Ging-Sou nor, mbuo gorngv daaih oc. Mbuo gorngv daaih liuz mbuo juangc jienv nduov wuov bun fienx daaih mbuo juangc jienv hoqc oc.